¿Necesitas el móvil? Vale. Nada, no falta nada.